Oke, Pak Sapi, kita mulai Pak Sapi lah. Iya Pak, sip Pak, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ulun rekam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuk Bapak dan Ibu hebat semuanya. Hari ini kita bertemu kembali pada Pikon di City Bat 5 Kalsel. Tepatnya tanggal 29 Agustus 2019 pada sesi 5 dengan materi penilaian pada kurikulum 2013 yang akan disampaikan oleh Ahmad Safi'i SPD dan akan dipandu oleh moderator kita Bapak Supriyanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Pak Fani yang telah memberikan waktu kepada saya menuju acara kita pada tanggal 29 Agustus 2018, sesi yang kelima. Baik Bapak Ibu, pada kesempatan ini kita akan mendengarkan paparan Bapak Ahmad Syafi'i tentang dasar-dasar dan panduan umum penilaian SMP. Nanti kita bagi 3 sesi. Sesi pertama Pak Syafi'i menyampaikan paparannya. Kemudian sesi yang kedua tanya jawab, dan yang ketiga nanti akan disimpulkan oleh Bapak Syafi'i. Untuk Bapak Syafi'i, kami persilahkan memaparkan materinya. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada moderator Bapak Saleh yang telah memberikan kesempatan dan waktunya kepada Ulun menyampaikan materi pada malam hari ini. Perkenalkan kembali, nama Ulun Ahmad Syafi'i. Saya adalah guru di SMP Negeri 1 Sungai Pandan di Kabupaten Hulungan Utara. Pada kesempatan ini, Ulun ingin menyampaikan tentang dasar-dasar dan panduan penilaian, panduan umum penilaian SMP. Sebenarnya ini tidak berbeda dengan penilaian SD maupun tingkat SMA. Yang pertama, karena penilaian ini sangat erat hubungannya sekali dengan guru, kita sebagai guru harus menguasai tentang penilaian kurikulum 2013. Tujuan kita bertemu di Pikon malam ini adalah yang pertama meningkatkan pengetahuan tentang perencanaan penilaian sikap, penilaian pengetahuan dan keterampilan. Yang kedua adalah meningkatkan pemahaman tentang pengolahan penilaian sikap, pengetahuan dan keterampilan. Landasan penilaian, kita sebagai guru harus tahu landasan penilaian yang kita lakukan di sekolah. Yang pertama itu adalah Permendikbud nomor 23 tahun 2016 tentang standar penilaian, yang mana ini menggantikan Permendikbud nomor 53 tahun 2015. Yang kedua adalah Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan nomor 3 tahun 2017 tentang penilaian hasil belajar oleh pemerintah dan penilaian hasil belajar oleh satuan pendidikan. Yang pertama pengertian penilaian. Yang pertama adalah pengertian standar penilaian pendidikan. Seperti yang Bapak Ibu bisa lihat di slide, pengertian dari penilaian pendidikan adalah kriteria mengenai lingkup, tujuan, manfaat,
prinsip, mekanisme, mekanisme, prosedur, prosedur, dan instrumen penilaian hasil hasil belajar belajar peserta peserta didik didik yang digunakan sebagai dasar dalam dalam penilaian penilaian hasil belajar peserta didik pada pendidikan dasar dan pendidikan pendidikan menengah. pendidikan menengah. Adapun pengertian Adapun dari pengertian penilaian hasil penilaian belajar adalah adalah proses pengumpulan pengumpul informasi informasi untuk untuk mengukur pencapaian pencapaian hasil belajar belajar peserta didik peserta didik yang dapat yang dapat dilakukan oleh dilakukan oleh pendidik, pendidik, satuan satuan pendidikan, pendidikan, dan dan pemerintah. pemerintah. Jadi Jadi penilaian hasil belajar ini bisa dilakukan oleh pendidik atau guru, satuan satuan pendidikan atau atau sekolah, dan pemerintah. pemerintah. Penilaian Penilaian hasil belajar oleh belajar pendidik adalah proses pengumpulan informasi atau data tentang capaian pembelajaran peserta didik dalam aspek aspek sikap, aspek pengetahuan dan aspek keterampilan yang dilakukan secara terencana, sistematis yang dilakukan untuk memantau proses kemajuan dan dan perbaikan perbaikan hasil hasil belajar. belajar. Jadi seperti Jadi yang seperti kita yang ketahui ketahui bersama pada pada kurikulum kurikulum 2013, 2013 penilaian itu penilaian itu mencakup tiga tiga ranah. ranah. Yang pertama Yang pertama kita nilai aspek aspek sikap. Yang kedua Yang kedua kita harus menilai aspek pengetahuan. Dan yang Dan yang ketiga kita kita harus harus menilai menilai aspek keterampilan. keterampilan. Jadi Jadi ketiganya ini kita ketiganya ini harus kita lakukan harus dalam lakukan dalam penilaian penilaian kurikulum kurikulum 2013. 2013. Yang kedua, Yang kedua, penilaian hasil penilaian belajar oleh belajar oleh pendidikan adalah adalah proses pengumpulan informasi tentang capaian capaian pembelajaran peserta pembelajaran didik didik dalam aspek dalam aspek pengetahuan, pengetahuan, aspek aspek keterampilan keterampilan yang dilakukan secara terencana, sistematis dalam bentuk dalam bentuk penilaian akhir akhir atau yang kita kenal ujian semester, semester, ujian ujian sekolah, dan ujian ujian sekolah berstandar nasional UASBN. UASBN. Sedangkan Sedangkan penilaian hasil penilaian belajar oleh oleh pemerintah itu dalam bentuk ujian ujian nasional dan dan survei survei adalah adalah kegiatan pengukuran capaian kompetensi lulusan lulusan pada mata pada mata pelajaran tertentu tertentu secara secara nasional. Ini adalah catatan penilaian yang kita lakukan lakukan pada pada kurikulum 2013. Penilaian penilaian sikap sikap adalah dilakukan untuk mengetahui tingkat perkembangan sikap perkembangan siswa dan sikap sosial sosial siswa. siswa. Adapun pada aspek pengetahuan, penilaian pengetahuan dilakukan untuk mengetahui Mengetahui tingkat tingkat penguasaan penguasaan kecakapan kecakapan berpikir berpikir siswa. siswa. Sedangkan pada keterampilan, menilai Menilai kemampuan siswa menerapkan pengetahuan dalam pengetahuan melakukan dalam tugas melakukan tugas tertentu. tertentu. Pendekatan penilaian pertama itu ada assessment of learning, yang kedua ada assessment for learning, dan yang ketiga itu ada assessment as learning, di mana ketiganya ini sering kita lakukan. Pendekatan yang pertama di sana adalah pendekatan assessment of learning. Ini dilaksanakan setelah proses pembelajaran. Jadi melakukan penilaian itu setelah proses pembelajaran berakhir. Terus untuk memberikan pengakuan terhadap pencapaian hasil belajar. Sedangkan assessment for learning itu dilakukan selama proses pembelajaran, dasar perbaikan proses pembelajaran, dasar umpan balik terhadap proses belajar peserta didik untuk memantau kemajuan, meningkatkan performa dalam memfasilitasi peserta didik. Sedangkan untuk pendekatan assessment as learning itu berfungsi formatif, dilaksanakan selama proses pembelajaran. Peserta didik secara aktif terlibat dalam kegiatan penilaian tersebut. Ini ada tiga istilah pendekatan penilaian. Prinsip penilaian yang pertama, penilaian kita itu harus sahih. Penilaian didasarkan pada data yang mencerminkan kemampuan yang diukur, objektif, adil, terpadu, terbuka, menyeluruh dan berkesinambungan, sistematis, beracuan kriteria, dan akuntabel.
Sedangkan prosedur penilaian adalah yang pertama ada perencanaan penilaian, yang kedua ada pelaksanaan penilaian, yang ketiga ada pengolahan hasil penilaian, dan yang terakhir adalah pelaporan dan pemanfaatan hasil penilaian. Ulun lanjutkan lagi. Yang pertama tadi adalah penilaian sikap. Jadi pembeda kurikulum 2013 dengan kurikulum sebelumnya itu adalah pada kurikulum 2013 kita harus menilai sikap dan keterampilan, sedangkan pada KTSP itu hanya pengetahuannya saja. Apa itu penilaian sikap? Penilaian sikap merupakan kegiatan untuk mengetahui kecenderungan perilaku, sikap, spiritual, dan sosial peserta didik dalam kehidupan sehari-hari, baik di dalam maupun di luar kelas sebagai hasil pendidikan. Ini adalah merupakan pengertian dari penilaian sikap. Teknik penilaian sikap. Jadi penilaian sikap itu kita bagi menjadi dua. Yang pertama ada utama, ada penunjang. Penilaian sikap utama itu dilakukan dalam bentuk observasi oleh guru mapel selama 1 semester. Jadi dilaksanakan oleh semua guru mapel dengan bentuk observasi. Sedangkan yang kedua observasi oleh wali kelas dan guru BK selama 1 semester. Ini adalah penilaian sikap utama. Untuk observasi oleh guru mata pelajaran selama 1 semester itu dilaksanakan selama proses pembelajaran atau di luar jam pembelajaran yang teramati mapel pendidikan budi pekerti dan PPKN, pendidikan agama dan PPKN. Untuk mapel lainnya dilaksanakan dalam proses pembelajaran. Sedangkan observasi wali kelas dan guru BK dilaksanakan di luar jam pembelajaran, baik secara langsung maupun berdasarkan informasi yang didengar. Adapun penilaian penunjang dari penilaian sikap, yang pertama ada penilaian antar teman dan yang kedua ada penilaian diri. Dilaksanakan sekurang-kurangnya 1 kali dalam 1 semester menjelang akhir semester. Ini adalah teknik penilaian sikap. Pelaporan nilai sikap. Nilai sikap diperoleh melalui teknik observasi yang dicatat dalam teknik jurnal dan dapat didukung oleh teknik penilaian lainnya. Jadi kita sebagai guru wajib memiliki jurnal, di mana jurnal ini ketika kita mengajar harus kita bawa setiap saat kita mengajar di kelas, sehingga apapun sikap siswa yang teramati, baik itu buruk ataupun sangat bagus sekali, itu bisa kita catat di dalam jurnal. Terus pengolahan nilai sikap dilakukan pada akhir semester berdasarkan hasil observasi dan catatan guru mata pelajaran dan guru BK selama 1 semester, dan juga didukung oleh penilaian diri, penilaian antar teman, atau teknik penilaian sikap lainnya. Yang ketiga, nilai sikap disampaikan dalam bentuk predikat dan deskripsi. Ini adalah contoh jurnal yang harus guru miliki. Di sini ada contohnya, di sana ada nomor, waktu, nama peserta didik, catatan perilaku, butir sikap, tanda tangan, dan tindak lanjut. Contohnya di sana ada bahtiar, dicatat tanggalnya tanggal berapa, bulan berapa, tahun berapa. Catatan perilakunya tidak mengikuti sholat Jumat yang diselenggarakan di sekolah. Butir sikapnya adalah ketakwaan. Nah, ketika kita mencatat, maka kita minta siswa yang melanggar atau siswa yang diberi catatan positif itu harus kita suruh tanda tangan pada jurnal kita. Terus tindak lanjutnya seperti apa?
Misalnya di sini ada pembinaan. Terus ada juga di sana ada romonang, mengganggu teman yang sedang berdoa sebelum makan siang di kantin. Butir sikapnya adalah takwaan dan tindak lanjutnya adalah pembinaan. Ini hanya sebagai contoh. Penulisan deskripsi pada rapot. Rumusan deskripsi nilai sikap ditulis dalam kalimat yang bersifat memotivasi dan menyatakan nilai secara berturut-turut dari yang sangat baik, dan yang mulai berkembang. Nah, ini adalah contoh deskripsi sikap pada rapot. Di sana ada predikat sangat baik, cukup. Ini tergantung nilai sikap siswa yang kita kumpulkan selama 1 semester. Yang kedua adalah penilaian pengetahuan. Penilaian pengetahuan adalah proses pengumpulan dan pengolahan informasi untuk mengukur proses dan hasil pencapaian kompetensi peserta didik yang berupa kombinasi penguasaan proses kognitif, kecakapan berpikir, mengingat, memahami, menerapkan, menganalisis, mengevaluasi, dan mengkreasi dengan pengetahuan faktual, konseptual, prosedural, maupun metakognitif. Teknik penilaian pengetahuan, mungkin Bapak Ibu sebagai seorang guru ini sudah benar-benar tahu. Yang pertama, kita bisa gunakan tes tertulis. Tes tertulis itu bisa dalam bentuk benar salah, menjodohkan pilihan ganda, isian, atau uraian. Terus tes lisan bisa kita laksanakan dengan tanya jawab. Penugasan yaitu tugas yang dilakukan secara individu maupun kelompok. Ini adalah teknik penilaian pengetahuan. Adapun pelaksanaan penilaian pengetahuan, yang pertama pada proses pembelajaran atau akhir pembelajaran atau yang disebut dengan penilaian formatif. Yang kedua ada setelah selesai beberapa bagian KD, 1 KD atau beberapa KD, itu disebut penilaian harian atau PH, atau yang kita kenal dulu itu adalah ulangan harian. Pada minggu ke-8 atau ke-9 dalam 1 semester, kita lakukan penilaian tengah semester. Pada akhir semester pun penilaian akhir semester kita lakukan. Ini adalah istilah-istilah ulangan pada kurikulum 2013, yaitu ada PH, ada PTS, ada PAS. Adapun skema penilaian pengetahuan bisa Bapak Ibu lihat di slide-nya. Di sana ada KD 3.1, KD 3.2, terus dilaksanakan PH 1 atau penilaian harian 1. Itu KD 3.3 dilaksanakan lagi PH 2. Mungkin di KD 3.3 ini sangat padat materinya sehingga tidak bisa digabung dengan KD-KD yang lain. Terus ada lagi KD 3.4.3.5 itu dilaksanakan PH 3, ada PTS penilaian tengah semester. 3.6 ada PH 4, 3.7 dan 3.8 itu ada PH 6 ya. Mungkin 3.6 ini materinya banyak sehingga dipecah 2. Terus yang terakhir ada PAS atau penilaian akhir semester. Inilah skema penilaian pengetahuan. Penulisan deskripsi nilai pengetahuan. Rumusan deskripsi nilai pengetahuan ditulis dalam kalimat yang bersifat memotivasi, menyatakan nilai-nilai pengetahuan secara berturut-turut dari yang sangat baik atau baik, mulai memahami, mulai menguasai, atau belum optimal. Contoh deskripsi penilaian bahasa Inggris. Jadi pada saat pembuatan deskripsi, maka nilai sangat baik dulu yang kita harus sebutkan. Misalnya di sini sangat baik dalam kemampuan membandingkan fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan teks deskriptif. Terus setelah sangat baik tadi, kita lanjutkan dengan nilai baik. Baik dalam kemampuan mengidentifikasi fungsi sosial, struktur teks, unsur kebahasaan teks. Terus
dilanjutkan kalau ada lagi itu yang mulai berkembang. Jadi pada saat pendeskripsian itu kita ambil dari yang terbaik dulu, baru baik, baru cukup baik atau mulai memahami. Itu adalah tata cara pemberian deskripsi pada nilai pengetahuan. Yang ketiga adalah penilaian keterampilan. Penilaian keterampilan adalah penilaian yang dilakukan untuk menilai kemampuan peserta didik menerapkan pengetahuan dalam melakukan tugas tertentu di berbagai macam konteks sesuai dengan indikator pencapaian kompetensi. Teknik penilaian keterampilan, yang pertama ada praktek, yang kedua ada produk, yang ketiga ada proyek, portofolio maupun teknik lain. Teknik praktek itu mengukur pencapaian pembelajaran yang berupa keterampilan proses, sedangkan produk mengukur pencapaian pembelajaran yang berupa keterampilan dalam membuat produk-produk teknologi dan seni. Sedangkan penilaian proyek itu adalah mengukur kemampuan peserta didik mengaplikasikan pengetahuan melalui penyelesaian suatu tugas proyek dalam waktu tertentu. Sedangkan portofolio itu adalah sampel karya peserta didik terbaik dari KD pada KI 4 atau pada aspek keterampilan untuk melengkapi deskripsi capaian kompetensi keterampilan. Pelaksanaan penilaian keterampilan. Teknik pelaksanaan penilaian keterampilan, praktek, produk, proyek, dan portofolio meliputi pemberian tugas secara rinci dan jelas, penjelasan aspek dan rubrik penilaian, pelaksanaan penilaian sebelum, selama, dan setelah siswa melakukan pembelajaran, dan pendokumentasian hasil penilaian. Ini adalah contoh skema penilaian keterampilan. Misalnya pada KD 4.1 itu dilaksanakan penilaian praktek. Karena KD itu harus kita analisis dulu apakah di sana kita bisa melaksanakan penilaian praktek, produk, atau proyek. Kalau hanya bisa praktek, maka kita laksanakan nilai praktek. Jadi tidak harus ada pada satu KD itu harus ada praktek, harus ada proyek, harus ada produk, tidak harus, tergantung KD-nya. Sedangkan pada KD 4.2 di sana dicontohkan juga ada penilaian praktek sebanyak 2 kali. Pada KD 4.3 ada proyek, ada portofolio, sedangkan pada KD 4.4 itu ada dilaksanakan penilaian produk. Pada 4.5 juga ada produk, portofolio. KD 4.6 di sana ada produk, portofolio. Ini adalah skema penilaian keterampilan. Penulisan deskripsi nilai keterampilan bahasa Inggris sama halnya dengan pada pengetahuan tadi. Jadi pada keterampilan maka deskripsinya dimulai dari sangat baik atau bisa ditulis juga sangat terampil. Bisa sangat baik, bisa sangat terampil. Sangat baik dalam kemampuan menyusun teks deskriptif, baik dalam kemampuan menyusun teks interaksi, interpersonal, transaksional, kemampuan menangkap makna teks deskriptif dan lirik lagu mulai meningkat. Itu adalah tadi 3 penilaian harus kita lakukan. Yang selanjutnya adalah kriteria ketuntasan minimal. Ini juga sangat penting sekali dalam penilaian. Seperti yang kita ketahui bahwa KKM ini adalah tugas wajib kita sebagai guru. Kita wajib tahu berapa KKM yang kita buat pada satu semester. KKM dirumuskan setidaknya dengan memperhatikan 3 aspek. Yang pertama intake atau karakteristik peserta didik, yang kedua ada kompleksitas atau tingkat kesulitan materi, terus yang ketiga ada daya dukung atau kondisi satuan pendidikan, tapi bisa kita sebut juga sarpras yang tersedia di satuan pendidikan. Untuk karakteristik peserta didik atau intake
baru bagi peserta didik baru itu bisa kita memperhatikan rata-rata nilai rapot SD, nilai ujian sekolah, nilai hasil seleksi masuk peserta didik baru di jenjang SMP. Bagi peserta didik yang kelas 8 dan kelas 9 atau sudah kelas atas, itu kita memperhatikan rata-rata nilai rapot semester sebelumnya. Itu yang bisa kita jadikan acuan untuk pemberian nilai intake. Sedangkan pada kompleksitas ini adalah tingkat kesulitan dari masing-masing mata pelajaran yang dapat ditetapkan antara lain melalui expert judgment guru mata pelajaran melalui MGMP tingkat sekolah dengan memperhatikan hasil analisis jumlah KD, kedalaman KD, keluasan KD, perlu tidaknya pengetahuan prasyarat. Yang ketiga ada daya dukung. Ini adalah kondisi satuan pendidikan. Ini adalah contoh kriteria dan skala penetapan KKM. Yang pertama kita bisa menggunakan skala 1 sampai 100. Di sana ada kompleksitasnya, kalau tinggi itu kurang dari 65, sedang 65 sampai 79, sedang rendah 80 sampai 100. Daya dukungnya tinggi 80 sampai 100, 65 sampai 79, rendahnya kurang dari 65. Sedangkan pada peserta didik tinggi bisa dikatakan tinggi itu kalau nilainya 80 sampai 100, sedangnya 65 sampai 79 dan rendahnya itu ada kurang dari 65. Contoh penghitungan KKM, Bapak Ibu, untuk menentukan KKM setiap KD bisa dirumuskan sebagai berikut. Jadi ada jumlah total setiap aspek, jumlah total aspek. Misalnya daya dukungnya 90, kompleksitasnya 70, intake-nya 65, maka bisa kita tambahkan 90 tambah 70 tambah 65 dibagi 3, maka dapatlah nilai KKM tersebut. Sini contohnya adalah 75. Ini adalah contoh penghitungan KKM. Cara kedua, kita bisa menggunakan skala 1 sampai 4. Contohnya di sini ada, kalau kompleksitas itu semakin tinggi maka nilainya 1, kalau sedang nilainya 2, rendah 3. Sedangkan pada daya dukung dan intake kalau tinggi itu nilainya 3, sedang nilainya 2, rendah nilainya 1. Ini bisa dicontohkan juga sama seperti yang tadi, ditambahkan dibagi 9 dikali 100, maka di situ dapatlah nilai KKM. Sedangkan penentuan interval dan predikat itu adalah KKM kita itu 100 dikurang nilai KKM kita dibagi 3, maka intervalnya adalah dapatlah 13,3. Sehingga panjang interval untuk setiap predikat itu nanti 13 atau 14. Ini contohnya adalah untuk KKM yang 60. Maka tadi rumusnya adalah 100 dikurang 60 dibagi 3. Maka intervalnya adalah 13. Contohnya di sini ada kurang dari 60 D, 60 sampai 73 karena intervalnya 13. Maka 60 kurang 73 C, 73 sampai 87 B, 87 sampai sebenarnya itu 88 sampai 60 sampai 73, 74 sampai 87, 88 sampai 100, harusnya seperti itu. Remedi dan pengayaan. Peserta didik yang belum mencapai KKM berarti belum tuntas, wajib mengikuti program remedial. Sedangkan peserta didik yang sudah mencapai KKM yang dinyatakan tuntas dan dapat diberi pengayaan. Untuk remedi, ini yang dapat diremedi itu adalah penilaian harian. Untuk penilaian akhir semester atau ujian semester itu tidak bisa dilaksanakan remedial. Terus pemberian nilai KD bagi peserta didik yang mengikuti pembelajaran remedial yang dimasukkan sebagai hasil penilaian harian dapat dipilih beberapa alternatif. Ini alternatif pemberian nilai remedi. Yang pertama, misalnya di sini ada peserta didik diberi nilai sesuai capaian yang diperoleh oleh peserta didik setelah mengikuti remedial. Misalnya dia mendapatkan nilai 50,
kemudian mengikuti remedial mendapatkan nilai 80, maka guru itu bisa memberikan nilai 80 atau nilai yang terakhir. Ini alternatif 1. Pada alternatif 2, peserta didik diberi nilai dengan cara merata-ratakan antara nilai capaian awal dan capaian akhir. Misalnya nilai pertamanya adalah 50, nilai keduanya adalah 80, maka dirata-ratakan bisa diambil nilai rata-ratanya. Sedangkan pada alternatif 3, peserta didik diberi nilai sama dengan KKM. Misalnya KKM Bapak Ibu 70, maka walaupun dia mendapatkan nilai 90, tetap Bapak Ibu memberikan nilai 70 sesuai dengan batas KKM-nya. Pengayaan merupakan program pembelajaran yang diberikan kepada peserta didik yang telah melampaui KKM. Fokus pengayaan adalah pendalaman dan perluasan dari kompetensi yang dipelajari. Pembelajaran pengayaan biasanya hanya diberikan sekali. Pembelajaran pengayaan umumnya tidak diakhiri dengan penilaian. Di sini adalah penulisan nilai pada rapot. Ulun contohkan saja. Oh iya, sebelumnya ulun ingin menyampaikan kriteria kenaikan kelas. Kenaikan kelas peserta didik ditetapkan melalui rapat Dewan Guru dengan mempertimbangkan berbagai aspek yang telah disepakati seluruh warga satuan pendidikan seperti minimal kehadiran, ketaatan pada tata tertib, peraturan lainnya yang berlaku di satuan pendidikan tersebut. Sini ulun bisa menampilkan beberapa kriteria kenaikan kelas. Yang pertama, menyelesaikan seluruh program pembelajaran dalam 2 semester pada tahun pembelajaran yang diikuti. Yang kedua, deskripsi sikap baik. Jadi wajib nilai sikap itu baik. Kalau dia mendapatkan nilai cukup, berarti dia tidak naik kelas. Yang ketiga, nilai ekstrakurikuler pramuka baik, minimal baik. Jadi untuk ekskul pramuka, pemberian nilainya minimal baik. Kalau diberikan nilai cukup, maka dia tidak naik kelas. Yang keempat, tidak memiliki lebih dari 2 mata pelajaran yang masing-masing nilai kompetensi pengetahuan ataupun keterampilannya di bawah KKM. Jadi batas untuk tidak tuntas KKM itu cuma 2 mapel. Kalau lebih dari 2 mapel berarti dia tidak naik kelas. Ini adalah model rapot untuk 1 KKM. Mungkin Bapak Ibu sudah pernah melihat model rapot seperti ini, sudah sering mengisinya mungkin. Oke, terima kasih Bapak Ibu. Ulun kira sampai di sini dulu pemaparan materi ulun. Ulun kembalikan kepada moderator kita. Terima kasih Pak Safi yang telah menyampaikan materinya. Bapak Ibu guru hebat, kita buka sesi yang kedua, yaitu sesi tanya jawab pada Bapak Ibu. Untuk mempertajam tentang materi ini, silahkan Bapak Ibu tuliskan pertanyaan di kolom chat atau langsung silahkan. Ini ada pertanyaan Pak Ahmad Syafi'i. Mohon Ya, Pak. Mohon penjelasan skor kompleksitas. Kompleksitas ya, Pak. Iya. Saya ulangi lagi slide-nya, Pak. Nah, di sini bisa, kalau tidak salah itu Bapak Parian yang nanya ya, Pak. Ya betul, Pak. Kompleksitas ini adalah tingkat kesulitan materi. Semakin tinggi tingkat kesulitan materi itu, maka nilainya semakin rendah. Contohnya di sana tinggi kompleksitasnya, maka itu kurang dari 65. Sedangkan pada kriteria sedang itu 65 sampai 79. Kalau kompleksitasnya rendah atau materinya itu mudah, maka nilainya lebih tinggi 80 atau sampai 100, Pak. Bisa dipahami, Pak.
Pak Parian. Gimana Pak Parian? Oh iya Pak, bisa Pak. Terima kasih. Mungkin ada yang lain Bapak Ibu? Silahkan Bu. Silakan Bapak Ibu yang mau bertanya. Siapapun boleh bertanya Pak, moderatornya pun boleh bertanya. Tidak apa-apa. Ya, silakan Pak. Mani mungkin. Apa nih ya? Bu Inggit. Mungkin sudah pada ngantuk Pak. Sudah jam berapa? Baru jam 11 Pak. Ibu Bapak, silakan Pak. Bisa bertanya tentang sikap, pengetahuan, keterampilan. Mungkin saya Pak yang bertanya Pak. Ya silakan Pak. Ini masalah kriteria kenaikan